proclaiming God's matchless grace and the blessed hope. This is Adventist World Radio, 88.5 FM. No itian sa paapo mangeg motimeko denggem kadoy araraw ko napas dawat ko tulungan na kapo ita Ni Apo Diyos ti madaydayaw iti daytoy nga sa pati biyernes sa iten nga gagayem ken kakabsa. Ket ti bendisyon ti Apo isu kumatimadda kada kayo amin. Nang nangro na kada iti agdingtingen. Mapan tayo iti devotional tayo iti daytoy nga agsapa iten nga kakabsat. Ket pasak man iti bersikulo sakbay tayo nga agkararan. Masarakan iti Revelation chapter 13 verse 15 hagingga na jay 17. He was granted power to give breath to the image of the beast, that the image of the beast should both speak and cause as many as he would not worship the image of the beast to be killed. He causes all, both small and great, rich and poor, free and slave, to receive a mark on their right hand or on their foreheads, and that no one may buy or sell except one who has the mark of the name of the beast or the number of his name. Agkararag tayo. Apo mi nga Diyos, ti daytoy nga agsapa, itad mi ti dayaw iti nasantuan nga nagan mo. Iting ka panagadal iti saom, bendisyonan, tamaadal mi kan makasursuro kami, ket makasagana kami na po kadag iti narigrigat nga umapay, iti daytoy nga lubong nga pagbibiyagan mi. Tapno, isagana mi matapo, iti pamati mi iti asidegen nga panagsubli ti anak mo, nga ni Apo Isos. Dagito iti dawatan mi nga parabor nga po tinagan na. Amen. This is your Adventist World Radio. At datayon ti wangawanganen kakabsat iti langit, dandanin nga agsublin ni Apo Diyos. Dandanin kanibusanan na kakabsat. No idilig tayo dadya nabasa tayo iti daytoy libro ti Revelation chapter 13. Maysa kadagiti sistema iti kabusor ni Satanas. Ken kastamo dagiti amin nga alipuris na kakabsa. Isudadjay numabalbalin saan ka nga makagatang ken saan ka nga makalako. Malaksid no daking ka dadjay makungkuna nga number. Ket ti kunana jay nga he causes all. Amen. Kanana agpadpada dagiti babasit ken dadakkel nabaknang man. Ken tinapanglaw si waya-waya ken orepay dagiti tagabo. Tapno awatan da iti marka iti dayjay ima da nga makinkanawan wenno kadagiti mugmuging da.
Iti mapaspasama kiti lubong tayon kakabsat ket iso dayjay maipadlak tayo. Ibalod da tayo manipod kadagiti pagtengan tayo. Saan tayo nga makapagdakiwas? Ket tinangnang runa nga mapiktaran kakabsat katanya ekonomiya. Bumagsak ti ekonomiya kakabsat. Ket siya sinuntulangan ti tumangadan tayo. Tumangad tayo iti pannakabalin dagiti turay iti daytoy nga lubong. Agsipod ta isu. Isuda kakabsat ti aramatan ti kabusor nga mangidadanes kadagiti amin nga tattao nga agbibiag ti daytoy nga lubong. Kasla kadagito nga mapaspasama kaitin nga kakabsat. Awan ti maramidam no kunada agyang kantabalay mo. Awan ti rumrumar. Awan ti maramidan tayo kakabsat. Ket kaasipay piman. Dagiti tattao nga babasit ken napanglaw. Tano saan da nga pag makapagsapol iti isakmulda ay piman taka agbisinda kakabsat. Kastoy ti kapadasan. Ken mapaspasama kuray pay idi una nga tiyempo ay iten nga kakabsat. Padasan tayo man nga dalan. Iti maysa nga kapadasan nga iti daytoy nga kapadasan ijay una nga tiyempo ijay daan nga testamento nga awan la dumana nga kastoy ti mapasama kiti tiyempo ken panawon tayo. Dalan tayo kakabsat iti libro iti maikadwa nga ari Kapitulo 7. Iti dayjay kabuuan iti kapitulo kakabsat. Basa kiti muna nga paset dito kakabsat iti versikulo 1. Kastoy man ti mabasa. Then Elisha said, Hear ye the word of the Lord. Thus said the Lord, Tomorrow about this time shall a measure of fine flour be sold for a shekel, and 2 measures of barley for a shekel in the gate of Samaria. Sino ti agsasao kakabsat? Ni propita Elisha. Sino ti kasarsarita na? Dagijay tattao jay Samaria. Aglalo dagijay agbantay ijay ruangan ti Samaria ay ayatin nga kakabsat. Anya gamin ti mapaspasama. Ti kunan ni Elisha ditoy kunana ijay padtuna nga mapasamak iti kabigatan na nga kas kuna ni Apo Dios, kuna ni Apo. Nga inton bigat iti kastoy nga tiyempo kunana iti maysa nga measure, maysa nga sukat, maysa nga salop kaslakas jeti kay nga sawan nga arena ket mailako iti maysa nga shekel. Okay, antayo maawatan shekel kakabsat no kas pagarigan ti arena ket ibilang tayo nga iti kumakas pagarigan ti balor na ket sanga gasot ti maysa nga salop. Inton kangina na agbalin nga 5 gasot iti maysa nga salop. Ngem inton kalakana agbalin tulaangan nga sanga pulo ti maysa nga salop kastamo dayjay barley. Kas jay ti suka na dayjay 2 nga salop nga barley malakon tulaangan iti sanga pulo nga pisos no kuman ditoy ayan tayo kas jay kakabsat ti ibagbagana ditoy. Ket ti versikulo 2 kunana, Then a Lord of whose hand the king leaned answered the man of God and said, Behold, if the Lord would make windows of heaven, might these things be? And he said, Behold, thou shalt see it with thine eyes, but shall not eat thereof. Tinsungbat dayjay lalaki nga pagkasammakedan ti ari kumbaga right hand of the king.
insungbat na ken ni Elisha nga tao ti Dios ket kunana adtoy no ti Apo ket mga ramid nga ta iti tawa ijay langit mabalin siguro nga daytoy ket mapasamak hawan ti panamati na dayjay nga lalaki nga right hand ti ari kakabsat ket kunaking kuana dayjay nga adipon ti Dios nga ni Eliseo adtoy kunana makitam to mait matangam to kadagiti matmatam ngem sa munto nga maramanan saan kanto nga mangan kinkuana anya gamin ti napasamak anya gamin ti pasamak iti daytoy nga kapitulo kakabsat anya gamin daytoy parikot nga mapaspasamak iti Samaria wenno jay syudad ti Samaria kakabsat kastoy ti napasama kakabsat dagiti gamin kabusorda nga sabsabali kakabsat isuda ket linakubda iti pagilyan iti Samaria laglagi pun tayo kakabsat nga ti Samaria tattao ni Apo Dios dagitoy Israelitas ngano dadduma gapo iti kinasukir da kadagiti paglintegan ni Apo Dios ti Apo ket baybayan na ida maiyawat isuda kadagiti kabkabusor da maparigat da kakaasida iti daytoy nga kanito kakabsat na pasamak manen ti didigray ti panagbiag dagitoy nga Israelitas sinalikaw-kawan isuda iti nagadadu nga kabusor da kakabsat dagiti taga Philistine nga tattao dagiti Syrians kakabsat pinalikaw-kawan na ida ket agsipod ta nagadula unay nga sundalo tinang palikaw-kaw kadakwada dagijay adda uneg ti Samaria nga naalikob-kob kakabsat ket awan ti makarwar ken awan ti makastrek haan met nga mapan nga dumarup wenno rumaot dagiti Syrians tapno papatayen da dagiti tattao jay haan kakabsat no di ket ti sistema simple laeng sa likaw-kawan day datap no agyan day jay syudad ket awan inton maibus dagiti supply iti taraon agbisin dagiti tattao inton agbisinda ima-ima danton nga ag-surrender kadagiti kabusor da agingga agbalindanton nga tagaboda kas jay ti mapasama kakabsat isu nga awan ti makarwar mapasamak iti bisin iti uneg amin nga supply ti taraon makan no kumay iti uneg ket adaman ti agilako no kas pagarigan ti bayad ti maysa nga salop ket sa nga gasot dayjay normal ken regular agbalinen nga 5 gasoten ti bayad na agbalinen nga 1,000 ti bayad na ti imas na pay oray agpapan nga adda ti kwartam no awan ti magatang mo kas di kakabsat nga lunod para kingka nakadado dagiti tattao kakabsat nga adda kwarta naman iti panawon tayo ngam naawam met ti pakaigatangan naawam met ti magatang awan serbit a kwartam kakabsat ket dadduma nga pakaistoryaan na ditoy kakabsat ibagak kada kayo idi napasamak daytoy ultimo takki ti kalapati ket mailako iti nangina kakabsat tapno umanay laeng nga pagtaraon dagiti tattao nga agbisin iji uneg kakabsat pati takki ti kalapati kanenda pa yun kakabsat tapno laeng mapenpen ti bisin kakabsat ket nalabit nga dagitoy nga tattao gapu ti rigat dan piman umasugda ken ni Apo Dios ket ni Apo Dios manangaasi isu nga ibaon na ti propita na ket ti kuna ti propita isu dayjay binasa tayo itatay kakabsat
Ngem kaskas di nga dagiti tattao sa andang nga agipangpangag, sa andang nga mamatpati kakabsat, noon niya ti bagbagan ni Apo Diyos, baban ti padakaramat ti propita, dayto ti kinarigat na kakabsat, dagiti oray pay dagiti makunkuna nga tattao ni Apo Diyos na kurang iti panamati da panagtalikda ken ni Apo Diyos. Isu nga at dati may isa nga pasamak nga ito'y ti pakamuan tayo iti good news kakabsat. Gaputa mabisin ti tattao diyo nag ijerwar ada na binalikubkob dagiti nakadado nga Syrians, ta dagiti Syrians ket nagpatakdarda kadagiti kamkampuda kakabsat. Ket amin nga gargaret da kada amin nga supply da iti anyaman nga tartaraon kada kinabak nang da itugtugot da kakabsat ijay kampo da agraman na kadadungan animalis da kakabsat. Iti sabali nga pakistoryahan kakabsat iti dayjay nga pasamak iti dayjay nga lugar adda ti upat nga agkukutel kakabsat dayjay leprosy ti sakit da, lalaki nga ti sakit da ket leprosy nga gigyan da jerwar. Dagitoy nga lalaki kakabsat ket Israelitas damet. Idi una na nga tsimpo no adda ti leprosy, oray sinno ka man, oray nabaknang ka, oray well known ka nga lalaki ti dayjay pagilyan nga pagigyanan nyo, awan maaramidam ta talaga nga parwaren da ka, hang ka nga mabalin nga makitipon. Masapol nga adati social distancing manipo diti kaadwan. Talaga nga maisapuira ka kakabsat. So nga dagitoy nga lalaki upat nga agkukutel nga Israelitas agigyan da di disyerto. Agsipod ta dagitoy nga lalaki siguro nalabit no addaman ti kapamilyada pakpakanan da ida aging gana madanon da di panawon nga isuda ket matay. Ngam iti daytoy nga kanito kakabsat awanen ti mga pakan kadakwada nga kabagyan da wenno kapamilyada. Tauray dagiti kapamilyada di unag agbisbisin damat. Isu nga dagitoy nga upat nga agkukutel matay damutan ti bisen. Isu nga kunada iti maysa ken maysa. If we say no kuna tayo we will enter the city. No sumbrek tayo di syudad din the famine is in the city. Iti bisin at dayjay unag. No sumbrek tayo unag kaskas ding awan ti ganaben tayo tati bisin at dayjay unag. Matay tayo matlang. Okay. And we shall die there. Matay tayo sa jay. And if we sit still here, we die also. No agtugtugaw tayo laeng. Iti daytoy lugar, ti disyerto, ti ruar, ti syudad. Kaskas di nga matay tayo. Now, itata, therefore come, umay kayo, and let us fall into the host of the Syrians. Mapantayo lang nan, ijay kampo dagiti Syrians. If they save us alive, we shall live. And if they kill us, we shall but die. Nyati ko na da. Ti maysa kan maysa. No mapantayo jay buyot dagiti Syrians ket no ispalen da tayo aket na siya at launay. At damot basit nga gasat tayo, pakanan da tayo aket agbiag tayo. Ngem no patayen da tayo, isumot lang nga kaskas di nga matay tayo. Wala, intayo kidi. At least adasang kabasit nga namnama. Tinamnama da lang no kaso nga masyan dagiti Syrians ket pakananday da aket dadjay agbiag da ngem no ahaan ay matay dan tumalang. So ano patayen da isu dati Syrians aket awaten dan ati iti gasat dan kakabsa. Mamuyo ti napasama. Idin nga napanday di kampo dagiti Syrians. Idin nga makasidagda iti jay mumalemen kakabsat mumalem. Amuyo ti natakwatan da. Natakwatan da nga ijay katengaan iti kampo nga napananda ket nakaululimek. Nakaululimek kakabsat awan ti ore anya nga sao no ara saas man lang.
Imasidagda nga kaskas di kampo. Awan mo ti uray may nga tao. Awan. Isu nga simbrek da iti may nga kampo. Da may nga tent kakabsat. Awan ti tao uray may sa. Kat anya iti narami da gito'y nga upat nga kukutal. Kat naglukais da, nagsukain da kakabsat. Kat nasarakan da, ti nagiimas nga makan. Nagiimas nga inuman. At dagiti inuman kada makan kakabsat. So nga tinamayan da gito'y nga agkukutal nanganda. Iminom da. Nagpaganas da, nagpunag da kakabsat. Idin nga nabsug da dagito yan, intuloy dati nagsukain. Amuyo tinasukainan da. Nakita da dagiti nagingina nga klase ti badbado dagiti pagpulasan. Nasukainan da dagiti balitok nga iduldulin dagiti Syrian kakabsat. Isu nga nagalada ti kawkawes, nagalada iti balbalitok sa da indulin dagitoy kakabsat nga ingkali. Itata, idin nga naikali da dagitoy nga gamgamang kakabsat. Kita nyo titataw oray payno masaksakitan, lagarudan, oray orayan dalangan ng ti papatay, daga po iti leprosy kakabsat. Ngem, ambisyoso dan to pailaan. Ta agidulin da pailang kadagiti kinabaknang. Nasyat mo siguro kakabsat na labit, mabalin nga ti plano kan panggabda, mabalin nga itad danto siguro kadagiti kakabagyan da siguro. Nasyat mo't kakabsat. Ket idin nga makita da nga awan ti tao, amuyo ti gapuno apay nga awan ti tao di kampo kakabsat, no apay nga awan ti uray maysa nga tao di kampo, kastoy gayam tinapasama. Ni Apo Diyos gayam, gapu iti pannakabalin na, pinagbalin na nga iti panagdengeg dagiti Syrians kakabsat nga sundalo, nga adda ti daranudor, adda ti uni nga napigsa, nga uni dagiti nakadadu nga sundalo nga nakakabayo, uni tilaaw dagiti nakadadu nga sundalo nga umay nga mangraot kadakwada iti dadye nga mumaluman. Ket ti panagipapan ken panagipagarup dagiti Syrians, ket umay dagiti sabsabali nga nasyon wenno sabsabali nga buyot nga nang tangdan kano kampay kaidi iti ari ti Samaria iti nadumaduma nga buyot iti Egypt ken daduma pay nga pagarian. Tapno isu dati tumulong ken mangraot kadagiti Syrian nga sundalo. Isu nga gaputi buteng ken kigtot dagitoy nga sundalo kakabsat, nagtataray ti tunggal may sa kadakwada nga saan da nga napakpakadaan, gaputi buteng ken kigtot da kakabsat, taray pinanawan dati kampo nga awan ti ore maysa nga lalaki nga nabati di nga kampo. Kas diyan ti napasama kakabsat. Isu nga dagiti leprosy, simbrek da jay kampo, nga awan nga pulos ti tao, isu nga nagpaganas da nga nangan kaniminom ka nagilembeng ka dagiti amin nga alikamen kakabsat. Itata ko na ti maysa kadakwada. Then they said one to another, we do not do well. Hantayumat nga gararamid iti nasayaat. This day is a day of good tidings. Daytoy nga aldaw isu ti aldaw iti naimbag nga damag. Good news. And we hold our peace. If we tarry till the morning light, some mischief will come upon us. Now therefore come that we may go until the king household. Excuse me. No saan tayo nga gunay ket makamakam na tayo aging gana tibigat. Ket mapasamak iti dakdakes nga agpaay kada tayo. Isu nga intayo.
mapantayo iti balay ti ari tapno ibaga tayo daytoy nga naimbag nga damag. Anya daytoy nga naimbag nga damag ipakamuda ti ari. Ipakamuda ijay uneg ti Samaria iti ari ken ti amin nga sanga kabalayan ti ari agraman ka pamilyada mairaman ka kabsat nga ti ibagada ti good news ibagada jay syudad nga awan ti uray maysa nga lalaki itoy uneg ti kamkampo dagiti Syrians. Saan dagarod nga nagtaktak dagitoy nga lepers kakabsat napanday jay ruangan ti Samaria sanda nga makastrek ata agkukutol dalagarod. Isu nga impukkaw imbando day jay yung nagti Samaria nga kunada nga awan ti oray maysa nga lalaki jay kampo. Ket amin nga taraon agraman sa nikwa agkaraiwara sa jay. Idi bagada da ito ket dimmano niti panagdingeg iti ari ti Samaria. Ay kunana ti Samaria saan kayo nga mamapati may sa daytoy nga alilaw tadagijay sundalo ti Syrians ket naglemeng dalaeng ijay kataltalunan tapno inton rumwar tayo sa dantumot lang rumwar nga kembegenda tayo tapno agawon dati syudad. Kunamot dagijay advisor ti ari. Awan mo't siguro apo ari ti mapukaw. No padasen. There is no harm in dajay panang padas. Awan ti mapukaw apo ari no padasen tayo. Isu nga nalukoy dati ari ket nagibaunda ta kunada aglugan iti kabayo ti kunana iti bersikulo at dalangan ti sumagmamano nga kabayo kakabsat nga nabatbati nga kaadwan kadagiti kabayo kakabsat iti Samaria iti nagti syudad ket nasidadan. No tutusen ti taga Samaria kakabsat sa andang agsidsida ti kabayo. Ngem gapu ti bisin sindadan pati kabayo dang kakabsat ket addalan ti sumagmamanon nga nabati. Isu nga nagbaon ti ari nga naglugan kadagiti kapipintasan nga lugan nga karawahi ket apanda kinita nga agpaypayso kakabsat ket adtoy dandaniamin dagiti arwaten dagiti sundalo ti Syrians kakabsat agkaraiwara iti dalan. Takabayatan nga agtartaray dagiti Syrians gapu iti biagda dagiti pagpullesan dagiti alalikamen ket in purwak da ida kadagiti daldalan isu nga agkaraiwara ti gamgamit ijay karsada nga daldalan isu nga idinay pakamuda itoy ken ni apo ari ken iti amin nga umili ti Samaria di syudad kakabsat. Idi nga namuanda ket daytoy ket naimbag nga damag kadakwada. Agsipod ta amin nga taga Samaria ket mabisin. Kumbaga na i-lockdown dam amin kakabsat. Ket tsimpunan kakabsat tapno ma-lift up. Nagdadarison amin nga tattao ijay uneg ti Samaria nga rimwar ijay ruar ti syudad. Tapno mapanda kadagiti kampo ti Assyria. Ket adtoy kakabsat tinapasamak. Naala amin dagiti kinabaknang ti Assyria ijay kampo. Adung luplupot. Adung nga alahas. Kwarta. Adung animalis. Ken adung makmakhan kakabsat. Adung arena. Adung barley. Kumbaga no ito'y kung mga Pilipinas ngayon tayo na adu nga bagas, adu nga makan, adu nga kwarta. Ngayon miso na lang kakabsat, tadadjay lalaki nga saan nga namati iti dadjay propita ti Diyos nga iso ni Eliseo. May isa nga lalaki nga right hand ti ari nga iso ti agaywan ijay ruangan ti syudad. Nga saan nga namati ka ni Elias, ni Eliseo ko na kuma. Nga ti kunana, di saan na nga panamati, no kumata malukatan ti ruangan ti langit, mapasamak nga taday ta ibagbagam. Ngem kunana, king kuana ni
Eliseo nga propita, mapasamak to daytoy, maimatangam to intuno bigat, ngem saan munto nga maramanan, kahit nga sabon, haan nga makaraman, iti kinaimbag, iti bendisyon ti langit kakabsat. Tapay, kasaan niya tinapasamak, idin nga nagdadarison dagiti tattao nga rumwar, daytoy nga lalaki ket nabaddekan, ket idin nga natuwang ijay dalan nabaddekan tinakadado nga tattao agpapan isuket natay. Natay kakabsat. Ti tao iti tiyempo ti rigat, iti tiyempo iti bendisyon ni Apo Diyos. No saan ka nga mamati, lunod iti pasamakan kakabsat. Isu nga nagbalin nga bendisyon kakabsat. Dagiti tattao ni Apo Diyos. Uray umay iti rigat nga kasla iti agdaman nga mapaspasama ken itatta kakabsat. Umay iti riribok. Umay iti danag. Umay iti panagbutbute. Mapasamak iti bisbisin kakabsat. Maipadlak dagiti tattao. Nagngina ti magatang. Adaman ti gatang mo, awan mo ti magatang. Maipadlak tayo kakabsat. Sa nga lubungan daytoy nga mapaspasamak. Saan lang nga basta ti nasyon. Sa nga lubungan iti pasamak na daytoy kakabsat. Maipadlak dagiti tattao, mailakdown, umay ti bisin. Dagijay pagpagarian marpuog, dagijay negosyanti marpuog dagiti nignegosyo da kakabsat, agsardeng dagiti nignegosyo. Siya sinuntulangan ti tumagadan, tumangad tayo, kadagiti agtuturay. Tadagitoy nga agtuturay ti lubong kakabsat, isu ti aramaton ti pannakabalin, ti sipnget nga isu ni Satanas. Nga pangidadanos na kadagiti amin nga tattao ti daytoy nga lubong, babasit man wano dadakkel, napanglaw man wano nabaknang. Agwayawayaman wano tagabo kakabsat, tapno amin nga tattao, no mabalbalin agkurnuda ken mapamarka ni suda, iti kabusor kadagiti ima ken mugmuging da. Tapno pagdaydayawon na ida, iti dadyay animal, nga isuti nasugatan, ngem naagasan kakabsat. Dandanin, iti makunkuna nga panaggibos ti lubong. Dandanin nga mayit nagen dadyay 666. Dandanin kakabsat nga aggibusen iti lubong tayo. Ngem ti good news kasapulanen itattan kakabsat. Tinaimbag nga damag isu ti kasapulan ti tattao ni Apo Diyos. Isu kasapulan ti adu nga tattao ti daytoy nga lubong nga pagbibiyagan tayo. Anya dayta nga good news. No ti good news kadakwaday idi kakabsat ket isu ti maipapantimakan. Ti good news iti panawon tayo kakabsat isu ti taraon ti maipapanti sa uni Apo Diyos nga iti bagas na ket maipapanti pan nakaisalakan kakabsat. Kasapulanen nga maiwaragwag ti amin nga lubong ti amin nga nasyon kakabsat, iti naimbag nga damag nga iti asidigen nga tiyempo kakabsat ni Apo Isus agsublim tumanen. Tapno ited na iti gungguna iti tunggal maysa ket amin nga mamati nga may parbeng nga may salakan itugot nanton ijay langit ket sadyay langit kakabsat ijay tu ti ayan ti rambak nga ijay haanton nga sangapulo nga salop iti maysa nga barley wenno anyaman nga taraon kakabsat no diket sadyay librin to aminen kakabsat awanton ti magatang no diket libre agpiestanto ti amin nga tattao nga may salakan sadyay kakabsat. Isu nga kakabsat kadagiti amin nga kakabsat nga agdingdingeg. Daytoy kumati maysa nga napatigmanen nga mensahe kadatayam amin nga masapul nga agpamati tayo ken ni Apo Isus ta isu ket awan sa bali isu lang ti kakaisuna nga talged tayo.
agkararag tayo. Apo mi nga Diyos, agyaman kami tikinimbag mo. Umay dagiti rigriga iti panawon min. Pagilasinan nga nagdadakkala po dagiti maymi matangan, dagiti matmatami. Ngema po, sikat italgad mi, sikat ipagkamangan, sikat inamnamami, ikan na kami ti bilig nga agmatalik kumaking ka. Awatan da ka nga kas Diyos, ken personal nga manlubot mi, ket tinanamami may sintroking ka. Bendisyon na mapo, dagiti amin nga nagdengeg, iti dahito nga agsapa. Agbalin ko mga leksyon nga mangted tinamnama kon pamati kadakwada. Kadagitoy mananti dawatan mi nga parabor, gapo tinagan ni Apo Isus. Amen. Agyaman na kayatin nga kakabsat iti panagdengegyo. Kabsat ken gayemyo, Brother Rodrigo. This is your Adventist World Radio